Haˍ loˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ September ha pa 5 nyi, shinˉ nyi lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ ehˉ 5. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ ehˉ 5. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui awˬ to awˬ lawn bon maˍ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve awˬ lawn leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ awˬ pon nawˬ hui ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui bon maˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ shu shiˍ laˇ tuˬ maˍ piˇ-oˆ. Iˉ kaˆ nawˉ po teˇ maˬ awˬ paˇ lo awˬ puˍ lonˉ teˇ g'aˇ leh awˬ haiˬ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ ngaˇ biˇ chehˇ ve, awˬ haiˬ paˍ ehˉ htaꞈ awˬ puˍ chi maˍ piˇ chehˇ ve, ngaˇ biˇ htaˇ a yeˆ uiˍ jaˇ ve shehˆ maˬ cawˬ ve, teˇ maˬ nawˬ aꞈ ngaˇ taˇ mawˬ tcuh. Nyiˇ maˬ nawˬ aꞈ ngaˇ taˇ mawˬ tcuh. Shehˆ maˬ nawˬ aꞈ ngaˇ taˇ mawˬ tcuh tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˇ biˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le shiˍ ve yoˬ. Zuhˇ ehˍ shaˉ ehˍ te leh ngaˇ biˇ ve aꞈ kehˉ, iˉ kaˆ lawˬ pfuhˍ lo taꞈ iˉ gawˬ lehˬ mui a leh, oˇ iˉ kaˆ hk'aw ngaˇ biˇ htaꞈ baˬ keu a k'o, ngaˬ hui aꞈ maˇ mawˬ ve ngaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve biˇ awˬ hk'aw lo ve caˇ tuˬ htaꞈ ca caˇ leh ca yaw la ve, ngaˬ hui aꞈ mawˬ k'oˆ leh ngaˬ hui biˇ a ve htaꞈ shiˍ k'o, ngaˇ chi awˬ paˇ maˇ neˇ la ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ chehˇ ve yoˬ. Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˇ biˇ jaˇ lawˬ le awˬ lawn chi yawˇ teˇ hpaˍ leuˉ leh shiˍ tuˬ yoˬ. Chaw nyiˇ g'aˇ Laˍdanˍ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ geh k'ai leh bon ca lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ paˉ teˇ pawˆ bon yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh bon ca lawˬ e ve, bon yehˬ lo tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ k'o, Po htoˇ, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ chi a jaˇ le k'oˆ ve, bon maˍ puiˉ jaˇ le, cheuˬ jaˇ le. Chi hk'e k'oˆ ve, awˬ lawn peu teˇ pawˆ bon ca maˍ k'awꞈ tawˆ la. Hk'e te mvuhˇ hpeuꞈ laˇ hpawˇ gaˬ leh, saˍ laꞈ Charles Spurgeon maˍ ve bon yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai leh bon ca k'awꞈ lawˬ e ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo k'awꞈ tawˆ la htaˇ, oˇ hk'e k'oˆ paˍ chi, Po htoˇ ve, saˍ laꞈ bon maˍ ve Yeˍsuˆ meh anˇ tuˬ cawˬ jaˇ le. Hk'e k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Oˇ k'o, mvuhˇ shawˉ htaˇ bon maˍ ve leh mvuhˇ shawˉ hpaˇ k'ai ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ paˉ k'ai ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a mawˬ aˉ ve mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ chi maˇ shuˍ. Awˬ lawn peu ve bon yehˬ lo k'ai ve chi, oˇ bon maˍ paˍ saˍ laꞈ chi cheuˬ jaˇ le, maˍ puiˉ jaˇ le, a lo a jaˇ k'oˆ ve, saˍ laꞈ mawˬ e ve. Yaꞈ hk'aˇ, saˍ laꞈ Charles Spurgeon maˍ ve bon yehˬ lo k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ aꞈ maˇ mawˬ. Po htoˇ ve, Yeˍsuˆ meh chi hk'e ceh ceh kaꞈ anˇ tuˬ uiˍ law, chi hk'e ceh ceh kaꞈ ve G'uiˬsha law, a lo Yeˍsuˆ meh anˇ jaˇ le tehꞈ k'oˆ tawˆ la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ na ve, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon maˍ paˍ mawˬ ve aꞈ kehˉ, bon hkawˇ awˬ hk'aw lo ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ tuˬ a yeˆ uiˍ jaˇ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ saˍ laꞈ tiˉ mawˬ ve, a lo saˍ laꞈ chi cheuˬ jaˇ, saˍ laꞈ chi maˍ puiˉ jaˇ k'oˆ ve, saˍ laꞈ cheuˬ ve, saˍ laꞈ maˍ puiˉ ve aꞈ ceh mawˬ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ve co ha lehˬ yaˇ ehˉ tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, saˍ laꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo ve, oˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha uiˍ jaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve aꞈ mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, yawˇ ve naˍ paw awˬ hk'aw lo information k'oˆ ve sha taˇ bon hkawˇ g'a kaˇ ve hk'e le, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo transformation k'oˆ ve awˬ tehˬ awˬ na peˬ ve pa ve kaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Saˍ laꞈ ceh mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo peˬ ve pa ve mawˬ la maˇ g'a. Bon hkawˇ awˬ hk'aw lo ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ leh g'a ve chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo transformation tehꞈ k'oˆ ve peˬ ve pa ve awˬ suhˉ htaꞈ g'a tuˬ hpehꞈ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve, bon hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn maˍ ve le, aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve le, ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Chi ve htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ g'a hpuˇ a taˍ ve, yawˇ k'oˆ ve awˬ lawn yawˇ hk'aw yawˇ k'oˆ ve, yawˇ maˇ heˆ heˆ maˍ ve, yawˇ hk'aw yawˇ shawˍ ve, laiˉ ceuˬ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ Pawˇluꞈ yawˇ hkanˍ maˇ g'a leh yawˇ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui awˬ to awˬ lawn maˍ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui maˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve awˬ lawn leh, ngaˬ hui lehˬ yawˇ awˬ pon nawˬ hui ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui maˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ maˍ ve bon hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shu le Jawˇmawˇ k'oˆ ve awˬ lawn, chi ve htaꞈ maˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ lawn ceh ca k'awꞈ toˇ ve k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ shiˍ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ shiˍ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˍ ve bon hkawˇ chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn tiˉ hpehꞈ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ a shu taˇ mawˬ tcuh. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ 14 maˬ ka naˉ 8 te leh 23 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Pawˇluꞈ leh Baˍnaˍbaˆ Luˇtaˍraˆ venˇ awˬ hk'aw lo bon ca maˍ e ve teˇ yanˇ, oˇ kaˬ lo paw law htaˇ kaꞈ taˍ leh hkui k'awꞈ paˍ teˇ g'aˇ mawˬ leh, Pawˇluꞈ maˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ hkui k'awꞈ paˍ chi nyi a ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ ve teˇ k'o, oˇ hk'aw maˇ k'oˆ a. Pawˇluꞈ maˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na ve nyi ma pfuhˇ jaˇ ve, Pawˇluꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi a ve a jaˇ ve, maˇ kaˇ jaw ve pa taw, Pawˇluꞈ maˍ ve Yeˍsuˆ awˬ lawn maˇ kaˇ jaw ve pa taw, Pawˇluꞈ chi kaꞈ chi hkui k'awꞈ paˍ nyi a leh, hkui k'awꞈ a ve tehꞈ shiˍ leh, ha tuꞈ juˇ k'ai k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ, oˇ hpaˇ kaꞈ k'awꞈ pawˆ tuˬ leh juˇ k'ai ve g'a mawˬ ve teˇ yanˇ na, Luˇtaˍraˆ venˇ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peuˬ dawˇ k'ai ve, po htoˇ ve nawˬ hui nawˬ hui haˉ nyi laˇ-oˆ. G'uiˬsha teˇ hpaˍ kaꞈ chaw yaˇ, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ hk'e le te leh ngaˬ hui geh lo yaꞈ la ve law k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ mehˆ hk'oˆ mawˬ ve chaw chi hpaˇ k'awꞈ paw la htaˇ kaꞈ hkui k'awꞈ ve mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Pawˇluꞈ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn maˍ ve, yawˇ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve htaꞈ mawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo haˉ tuˬ leh yaꞈ k'aw juˇ k'ai k'oˆ htaˇ juˇ k'ai htaˇ, Pawˇluꞈ leh Baˍnaˍbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hk'e le te te shawˍ leh, yawˇ ve venˇ awˬ hk'aw lo Cuˇshaˆ leh Heˍmeˍ k'oˆ ve G'uiˬsha tuˉ tanˇ kuiˬ cawˬ ve, oˇ awˬ lawn cawˬ ve tuˉ tanˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ suhˉ ve hk'aw teˇ hpaˍ yuˬ e laˇ leh, choˬ kaˬ lo Pawˇluꞈ leh Baˍnaˍbaˆ htaꞈ tuˉ tanˇ tuˬ te ve, Pawˇluꞈ htaꞈ k'o Heˍmeˍ tehꞈ k'oˆ leh, Baˍnaˍbaˆ htaꞈ k'o Cuˇshaˆ tehꞈ k'oˆ leh, oˉ k'oˍ pui a te ve, G'uiˬsha hk'e le te oˉ k'oˍ pui a te ve teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ leh Baˍnaˍbaˆ chaw moˍ lonˉ hk'aw g'uiˇ leh, Taˇ te, taˇ te, nawˬ hui hk'e hk'e taˇ te. Ngaˬ hui kaꞈ nawˬ hui hk'e le chaw yaˇ yoˬ. Ngaˬ hui te ve mehˆ chi ve Yeˍsuˆ te a ve k'oˆ leh g'a k'awꞈ k'oˆ maˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw dawˇ yawˇ a oˉ k'oˍ pui a tiˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve Luˇtaˍraˆ venˇ hk'aw chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ laˬ ve yoˬ. Awˬ g'aꞈ na leh awˬ leh meuˇ htaꞈ ma te le, Pawˇluꞈ htaꞈ haˉ pui baˬ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'o G'uiˬsha k'oˆ leh oˉ k'oˍ pui a te ve, Yuˇdaꞈ chaw k'awꞈ k'oˆ hk'aiˉ piˇ a leh teˇ pawˆ haˉ pui k'awꞈ baˬ piˇ pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Pawˇluꞈ lehˬ oˇ kaˬ lo mvuhˇ a ve, suhˍ hehˉ dawˬ leh oˇ venˇ jaˇ lo ca taˆ baˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, k'awꞈ nawˇ la leh le awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh k'awꞈ k'ai ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ve awˬ lawn maˍ piˇ a htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui te ve kanˉ chi awˬ pon ngaˬ hui te ve hk'e le hpehꞈ k'ai ve hk'a biˇ cawˬ la puiˉ ve. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ k'o, ngaˬ hui awˬ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'e le, ngaˬ maˇ heˆ, ngaˬ maˇ heˆ, ngaˬ maˇ heˆ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui loˍ ve. Chaw yaˇ chaw Yeˍsuˆ maˇ mawˬ leh ngaˬ hui htaꞈ tiˉ mawˬ ve. Ngaˬ hui bon maˍ paˍ, ngaˬ hui saˍ laꞈ te paˍ, ngaˬ hui ga piˇ paˍ tiˉ mawˬ puiˉ ve. Ga piˇ paˍ leh, chi hk'e ve htaꞈ tiˉ mawˬ ve pa taw, chi ve htaꞈ maˇ mawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ tuˬ teˇ maˬ chi awˬ, ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˆ uiˍ jaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ pa taw maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve awˬ lawn Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve awˇ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve awˇ ka naˉ 28, 29, Saˍmaˍriˆ chaw yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve awˇ maˬ, ka naˉ 28 te leh 29 awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ oˇ ve lehˬ, yawˇ ve iˉ kaˆ muꞈ hk'u htaꞈ teh taˉ leh venˇ awˬ hk'aw lo k'oꞈ e leh, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ hk'a te jaw ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ hto laˇ ve chaw teˇ g'aˇ ca nyi laˇ-oˆ. Yawˇ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve leh naˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui venˇ hk'aw lo tawˆ k'ai leh Yeˍsuˆ geh laˬ ve yoˬ. Ka naˉ 39 te leh 42 awˬ hk'aw lo, venˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve Saˍmaˍriˆ chaw laiˉ g'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaˇ miˇ oˇ ve lehˬ ngaˬ hk'a te jaw ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ tehꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Hk'e te leh, Saˍmaˍriˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ geh laˬ htaˇ, yawˇ hui geh chehˇ tuˬ yawˇ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve pa taw, yawˇ oˇ kaˬ lo nyiˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu chaw laiˉ g'aˇ htawˇ yonˍ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw ceh tiˉ ngaˬ hui yonˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ to yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, chaw chi ve miˬguiˬ yaˇ hui ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui awˬ to pui maˍ ve shaˉ hkiˆ bon hkawˇ chi ngaˬ hui htaꞈ taˇ mawˬ tcuh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ tcuh tuˬ loˍ ve awˬ lawn daꞈ ve, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu mawˬ la shiˍ la tuˬ awˬ pon ha lehˬ ve bon hkawˇ ngaˬ hui maˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui oˉ k'oˍ hk'aw keu taˍ tuˬ loˍ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 16, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ leh yawˇ ve Yaˇ hpu tiˍ piˇ laˇ ve, hk'e te leh Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ cawˬ ve awˬ lawn, miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaˍ laˬ hpaꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ te hpanˍ taˍ ve awˬ lawn, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na ve pa taw, venˇbaˆ hpehꞈ leh yawˇ htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Yaˇ hpu oˇ ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve awˬ lawn, haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha awˬ lawn leh, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ awˬ lawn, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo g'a yaw tuˬ ve yoˬ. Nyi maˬ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ laiˉ maˬ cawˬ ve G'uiˬsha chaw, G'uiˬsha htaꞈ ca chehˇ ve chaw awˬ liˇ laiˉ maˬ cawˬ ve daꞈ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui k'oˆ a ve, yawˇ htaꞈ maˇ cuˇ k'o teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ a ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'oˆ tuˬ ve, shehˆ hk'aˬ teˇ hk'aˬ Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ a htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh hkanˍ suh tcuh laˇ ve, daꞈ htaˇ maˇ heˆ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ htaˇ maˇ heˆ, ngaˬ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve le, pehꞈ ve tzuhˇ ve htaꞈ te ve, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve, maꞈ tehˬ te ve, taˇ pyawˬ te ve, haiˬ jaˇ ve, chi hk'e leˇ ve chaw awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'oˆ maˍ tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ to pui kaꞈ chi ve htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ tuˬ ve, venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ yaˇ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ tuˬ la ve, venˇbaˆ yaˇ venˇbaˆ te chehˇ a ve kaꞈ yawˇ awˬ tan hkanˍ suh a ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a k'oˆ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn. Awˬ hk'aˬ teˇ hk'aˬ 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 15 ka naˉ 3 leh awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chaw G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve, ngaˬ hui ve awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve, tuˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve shehˍ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve, ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve awˬ tehˬ awˬ na suh ve yoˬ. Tuꞈ g'a tuˍ piˇ ve g'a hkanˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ cawˬ ve hk'e shehˆ nyi gaˬ leh yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'oˆ maˍ piˇ tuˬ ve, suhˉ kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a maˍ tuˬ ve, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 2 awˬ hk'aw lo, chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a leh, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ shiˍ la tuˬ G'uiˬsha yawˇ a loˍ cawˇ ve yoˬ. Chaw ceuˬ hk'aˬ hk'e ve maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a maˍ tuˬ loˍ ve. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ lawˬ hpehˇ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ ve chi pa taw ngaˬ hui yaꞈ kuiˬ cawˬ ve htaꞈ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lawˬ hkawehˇ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ bon awˬ pa taw g'a k'oˆ maˍ tuˬ loˍ ve hk'e le. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve k'oˆ ve chaw ce ka ve awˬ pa taw g'a ve maˇ heˆ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2, 8 te leh 10 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve pa taw ceh tiˉ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve chi ve htaꞈ g'a k'oˆ maˍ piˇ tuˬ ve. Chaw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ meh, ngaˬ hui ve awˬ meunˍ awˬ hponˇ, ngaˬ hui sheˍ liꞈ taˇ mawˬ tcuh, ngaˬ hui ga piˇ ve, ngaˬ hui caˍ piˇ ve, ngaˬ hui taˇ piˇ ve, ngaˬ hui te piˇ ve htaꞈ taˇ mawˬ tcuh. Chi ve hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw yoˬ. Ca taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ mawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a k'o, co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a k'o, a shaꞈ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a k'o, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a k'o, suh ve htaꞈ ponˬ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve. Chi pa taw a yeˇ uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˍ leh chi ve htaꞈ mawˬ tuˬ loˍ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve ga laˇ ve, saˍ laꞈ lonˉ chi ve te laˇ ve k'oˆ ve shu taˇ shiˍ tcuh. Chi ve htaꞈ mawˬ ve ceh ceh k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ mawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ mawˬ ceh ceh k'o, awˬ bon maˇ cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ taˇ mawˬ tcuh. Awˬ puˍ teˇ g'aˇ awˬ hawehˬ paˍ k'oˆ piˇ ve, Ngaˇ biˇ htaˇ nawˬ htaꞈ taˇ mawˬ tcuh tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui maˍ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, po htoˇ ve G'uiˬsha meh haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ law, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi anˇ tuˬ uiˍ jaˇ law ceh tiˉ shiˍ tcuh. A lo saˍ laꞈ chi bon maˍ puiˉ jaˇ na sha jaˇ k'oˆ ve maˇ hpehꞈ. Chi ve chaw yaˇ ceh mawˬ ve G'uiˬsha maˇ mawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve bon hkawˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu mawˬ la shiˍ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, nyi ma nehˬ leh taˍ leh, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ shu mawˬ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu mawˬ shu shiˍ la tuˬ awˬ pon maˍ g'a sheˆ g'a leh a shaꞈ teꞈ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ tan, ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu g'aꞈ k'awꞈ peu laˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ haˉ maˇ zuhꞈ meuˇ k'a taˍ htaˇ ngaˬ hui suh taˍ ve hk'e hpehꞈ ve htawˇ, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw ngaˬ hui g'a nawˇ la ve hk'e yaꞈ nyi lehˬ, nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ ve bon lawˬ tuˬ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw ngaˬ mi laˇ peuˬ. Awˬ lawn peu ngaˬ hui nawˇ la ve teˇ yanˇ, awˬ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ ve hk'e yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a k'awꞈ kaˇ tuˬ ve bon hkawˇ laiˉ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai maˇ gaˬ kaꞈ, ngaˬ hui Zoom meeting awˬ hk'aw lo ceh te leh bon lawˬ ve leh, line awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, bon maˍ laˇ tuˬ ve nawˬ yaˇ paˍ miˇ teˇ le geh nawˬ ve awˬ ha hpu chehˇ leh ga piˇ ve hk'e, G'a kaˇ g'a na ve ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ bon hkawˇ htaꞈ hk'a leh na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, shinˉ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve pa taw, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ maˇ te leh, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh Liꞈ hpu g'aw leh G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve Awˬ ha hpu shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui tuˬ, bon maˇ lawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ ponˬ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve hk'e, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon leh, teˇ nyi ma awˬ pon teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ peuˬ ve, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hk'a leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a chehˇ piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ.